tłumaczę. Bo właśnie co spodoba, wtedy mi przedacie. Nie masz, panie, zda mi się u nas nic waskiego, bo by trzeba na wasz stan mieć co osobnego. Ty tylko proste rzeczy teraz z sobą mamy, których wam znać nie trzeba, wszak was dobrze znamy. Nie opuszczaj się, panie, twej nędznej siroty, a racz kiedyś uśmierzyć wszty moje kłopoty. Wszak nie dziw, dawno ci tak rządzą, nic się ty pani nie przeciw. Pókiś młoda, świata zażyw! A za diabła młodość stoi, kto się swego cienia boi. Albo nie wiesz, co się stało. Acz mnie wielki strach zajmuje, a wstyd mi myśl odejmuje. Ale gdyż już tak przypadło, acz ci mię tego przesiadło, iż mnie miłość zwyciężyła, która u mnie za nic była. Ale ci już powiedzieć muszę, takaś mi sfrasował duszę, że nie mogę w to ugodzić, jakoby z tego uchodzić, z tej przygody, co się stała, bych cię tak nie miłowała. A już mię rządź, jako raczysz. Moja miła, to ci się ma myśl odmieniła, a to mnie najwięcej susza, ciężko mi to na duszy, bo to moje serce czuje. Pan się bardzo zafrasuje i będzie siła kłopota o tego niecnego chłopa. A tak proszę, nic się nie wstydź, co rychlej po pana leć. Umiej mu to mądrze rozwieść. Nie daj mu się w smętek unieść. Ach, wszechmogący panie, który tam wszystko widzisz, patrząc tu na swe błazny, zacz się za mnie nie wstydzić! Osobna to iście rzecz. Mieć sługę dobrego. Jako ja dziś iście mam Józefa swojego. Tak się mu wszyscy boją, a tak mu folgują. A przecie jako ojca wszyscy go miłują. Mam też żonkę pod cingą, wstydliwą, powolną, w niczym mi nie przekaża. Zawsze mam myśl wolną, bych jeszcze k temu Pan Bóg to przedłużyć raczył. Znać już większej rozkoszy, bych sobie nie baczył. Ach, mój panie! To się mylisz! A rychło się tego dowiesz! Co się to tu nowego, a znak złego stało? Bo iż nie wiem! Ze strachu duszę we mnie mam! Powiedziałbym rad, panie, ale nie wiem ich sam. Jedno też tak po domu dziwując się, biegam. Pani płacze za Chizą, Józef zdechł na poły, a mnie też patrząc na nie prawie serce boli. Cóż się już nie ma dziać? Długoż tak w tym błędzie mam być? Musi być coś złego, nie chcę nikt powiedzieć. A mój najmilejszy panie, nie próżne jest twe narzekanie, bo cześć moja, sława twoja użyła tu niepokoja. A bo od kogo dobrego? Lecz od sługi niewolnego, któremuś wszystkiego wierzył. Teraz ci się przeniewierzę. Hej! Słyszcie, towarzysze! Król sam tu mnie srodze pisze, abych puścił podczaszego.
się dobrą myśl, a opuść żałobę! Jeśli, że co dzieciami powiadajcie, a mego mi skonania już nie przekażę!